Semaite yeun debe pengue. Mamma baite. Oi vagina copujare pe avei. Tupaneje. Haupeisha veio san yo vagina. Yende yara cuatiañe. Deningo añete jape. Oimena morime tupañan de yarareje. Rebuere coba en añete jape. Pe yekua se ve tupangui. Haupeisha vei yekua se bebo. Yayuan añe kumbu iñe. Yensa yo iñe. Ha egui ha eñoitepe hoshaucaba ñandebe. Heiba ñandebe cocuatiañe. Ella se yo vaya yuo hina hei. Haupeisha oñe mojenda ponama era. Omuesaka haisha ñandebe ko teko ha aranduna kirito Jesureje. Oishauka haisha boyo yape maima baite iñe. Ha epe tapieite yayapo vaina. Oñe muesakama era ñandebe. Heta yebuningo ya aputumbupe da yeikua ponaigui ko iñe. Iñe ningo daha ei peishante ya san yo bañande yehegui. Peputu ponambaba ya hesha tupaume hañandebe. Ikatu anwaisha ñandeya san yo bope iñe. Ha ome ñandebe peñane angape putumo. Hape putu ponambaba rupibe. Ikatu anwaisha ndeja she yeikwaha. Vashitepa ñaisambu hubana ñandere kobe. Ambue omuesa kama tupa ñande yarañe. Ha evera ambue avei oguerekoba tekopoti. Haupeisha avei kune tupa ñande yarareje. Chepejengue. Depiko remesa kakua tupa ñande yarañe. Oimera mo ndere yapokuai. De yuke na vei de yerure tupa ñande yarape. Peiputu porambaba rupive tome endebe tekokua. Haupeisha vei kuhuye remojena kuahanwa iñe. Aremojena kuamo iñe taha pe iñe añete teba daha einde ñe daha eindere kobe. Pe kirito Jesús enviapokue upevare ñañomongetava era. Haupeisha vei ñene putumo hanwa iñe. Yahuputu hanwa pusyron uva tupa ñande yaragui. Taupeisha que nako árape. Se anggap pura hebaira de tu saite